Senja majulan orang dohon ay matutu. Bago na marhatong natutulog yan. Oras mahami naman jalaw ulang muna. Laptugada nama Tuhan laut nama dia. Sahabat suruh sahabat kanguluran. Dia mahita mangulu, lulu mahita di masuk Tuhan. Betul aja Panguluran. Dia lain lagi. Hidup kan ada cara lagi. Pesantar nih. Oh ya. Aku dulu lagi tabur. Dia risau dari Asia. Ulo selesai dulu. Jangan negara dulu, macam negara. Wah. Mula ulos tu sekula, ulos pasada orang di hadapan Tuhan yang ulos sehula-hula, ulos ulos sela, nari pasah Tuhan. Ale mula ulos sekula, ulos pasada mau tinggal mau nape subun lagi dong dia nak boleh kita doi buru dula. Pasada kumamuna, jangan tunggu kumamu Tuhan kabel Tuhan sangapor Tuhan orang. Asal buhay mo masang gari mahamu gari na niulil mo na dihuta gari na lo di persalaan lo suara beberi yang manibagas na bana wonang na hawakus